Zwa zwino ri livha kha musaukanyi wa zwa polotiki Vho Dokotela Levi Ndou nga muvhigo zwo tswiwa bulasini ya Phalaphala ya Phresidennde Vho Ramaphosa une wa khou sumbedza Phresidennde Vho Ramaphosa vha songo tevhedza ndayotewa nahone vho ḓidzhenisa kha zwiito zwa vhuyaḓa. Ḽo kovhela Vho Dokotela Ndou ri khou vha ṱanganedza khamusi ri mbo ḓi livha kha fhungo ḽeneḽi ḽa muvhigo uri wonoyo muvhigo wo bva u khou sumbedza Phresidennde vha tshi khou tea u fhindula afha fhethu vha nga ri mini kha ḽeneḽi fhungo. Ndi madekwana muhashi, ndi madekwana vhaṱaleli ngei hayani. Aya ndi mafhungo ane a khou tshimbidzwa nga tshiphalamennde nahone ndi tshone tshifhinga tshavhuḓi hetshi tsha uri muphuresidennde sa izwi zwi ambiswa zwone nga ngoho vha ḓifhe tshifhinga tsha u bvela khagala na u fhindula u itela zwa uri vhathu vha kone u ḓivha uri nga ngoho zwe zwa itea ndi zwifhio. A huna tshine tsha mangadza na tshithihi kha zwine zwa khou itea sa izwiha nga kutshimbidzelwe kwa mafhungo a muvhuso nahone a phalamennde zwi tea zwi tshimbidzwe nga yeneyi nḓila. Ḽine ra tea uri ḓivhe ḽone ndi ḽa uri mafhungo haya oṱhe zwino o sala hanengei zwanḓani zwa phalamennde uri i vhe yone ine ya dzhia tsheo. Zwa amba uri ho sala uri pfe zwa uri ḽine vha ḓo bva na ḽo ḽi ḓo vha ḽi ḽifhio. Zwi khou sumbedza na miraḓo ya phalamennde Vho Nḓou vha tshi nga vha khou a vha khou tou pfesesa zwavhuḓi uri u bva zwino hu khou tea u livhiwa kha ḽifhio. Hu na zwine vha nga ṱalutshedza uri khamusi zwa zwino u bva zwino ndi zwifhio zwine lushaka lwa nga lavhelela maga ane a ḓo dzhiwa musi zwo rali? Zwine ra tea uri lavhelele zwone ndi zwa uri nga ḽa rathi ḽa ṅwedzi hono we ra u thoma hoyu phalamennde i tea uri i ye i dzule fhasi i ambe nga ha muvhigo hoyu zwi tshi konadzea nahone ndi khonadzeo khulwanea vha vhe na tsheo ine vha i dzhia kha uri vha isa phanḓa na kha uri muphuresidennde vha fhedze ho itiwa maga ane a tevhela uri vha bve tshiduloni kana vha songo bva tshiduloni. Ri si hangwe hafhu zwa uri tsheo dzenedzo dzi ḓo dovha dza ṱoḓa zwa uri vhene vha miraḓo ya phalamennde vha tendelane uri vha ime kha ḽithihi vha tshi dzhia dzenedzo tsheo. Arali vha fhedza vha sa koni u anḓana kana u pfana, ndi hune vha wana zwa uri vha kombetshedzea u fhedza vho tou khetha u itela zwa uri tsheo ine vha vha vho i dzhia i fhedze yo tou zwi tshi ḓivhea zwa uri yo dzhiwa nga vhunzhi kana nga miraḓo minzhi ine ya vha ngei phalamenndeni. Ri dovhe ri zwi ḓivhe hafhu zwa uri a si mafhungo ane sa izwi ro wana muvhigo mulovha tsheo yone i nga ṱavhanya ya sokou dzhiwa arali ri tshi khou tevhela maitele a phalamennde. Fhedzi arali muphuresidennde vhone muṋe vha nga pfa vha tshi ṱoḓa u nga fhedza vho ḓirula mushumo zwi nga ita zwa uri maitele haanoni malapfu lapfu ane a itiwa u tevhedza tshiphalamennde a fhedze a si tsha tevhedziwa. Fhedziha ha dzhiwa ḽa phalamennde lwendo lu fhedza lu lulapfu vhukuma. Vho Ndou, musi Phresidennde vha tshi khou lavhelelwa u nga amba zwiṅwe ṋamusi, vha nga anganyela uri Phresidennde vha nga ḓirula mushumo? Vha nga kona u tou ṱalutshedza uri kani hu khou bvelela mini kana hu khou tea u vha na maga afhio ane a nga dzhiiwa kana vhane vha nga dzhia? Ndi zwivhili na zwiraru. Vha nga ṋanga u ṱoḓa zwa uri vha ṱalutshedze zwa uri vhuhuluhulu ho itea mini uri shango kana tshitshavha tshi ḓivhe zwa uri vho ima ngafhi kana vha ṋanga u ḓirula mushumo arali vha tshi khou pfa zwa uri zwo tea nahone vha khou pfa mutsiko u muhulu kana vha ṋanga zwa uri muvhigo hounoni naho hu na uri ho no vha na vhanzhi vhane vha khou ima navho vhaṅwe vha tshi u hanedza vha fhedze vha tshi ri a u imi a vha imi nawo hu fhedze hu tshi itiwa maṅwe maitele maswa. Zwa amba zwa uri musi muphuresidennde vhone muṋe vha sathu amba a ri athu ḓivha zwa uri hu nga fhedza u itea zwifhio fhedzi maṅwe a maga ane a nga dzhiwa ndi ayo e nda a bula afho nṱha. Khamusi ri tshi khou lavhelesa ḓivhazwakale kha heḽinoni ḽihoro, ri tshi khou lavhelesa vharangaphanḓa vho vhaho dzi phresidennde dza shango, khamusi ri lavhelese Vho Mbeki, ri lavhelese Vho Zuma, ho ḓi vha na tsutsuru tsutsuru bva 2008 ha vha na zwa Vho Zuma, ṋamusi ndi izwi. Zwi nga livhisa kha uri kani phresidennde na vhone vha fhedze vha tshi khou ḓirula kana ḽihoro ḽi ri hai kha vha vhe vho ima hanefha? Zwine zwa nga itea muhashi ndi zwa uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi nga itea. Ri tea uri lavhelese zwa uri hu na mafhungo a polotiki, hu na mafhungo a ḽihoro ḽavho na zwiṅwe zwitshakatshaka zwinzhi zwinzhi. Fhedziha sa izwi hu na zwitshakatshaka zwinzhi zwine zwa tea u zwi lavheleliwa u swika zwino ri kha ḽeneḽia ḽa u sokou ri ndi tshibulebule a ri ḓivhi zwa uri hu nga itea mini. Fhedziha ri si hangwe zwa uri hu na maitele a ḽihoro nga ngeno, hu na maitele a tshimuvhuso, ha dovha ha vha na maitele a a mulayo. Zwi amba zwori vhone muṋe vha ḓo tea u vha sedze zwa uri hone hone hune vha ima hone ndi ngafhi. Kani ya ri tshi tou fhedzisela ndi u tou uri dzi ḓo rendwa dzi tshi ya mugadoni haningei ri khou lavhelesa khonferentse ya vhurangaphanḓa ha ḽihoro? Dzi ḓo rendwa dzi tshi ya haningei mugadoni muhashi ngauri Kefa ro tou sala nga maḓuvha maṱukuṱuku o vha khou zwi ṱalutshedza vhutshilo hafho ngauri ro sala nga maḓuvha maṱukuṱuku hu na vhane vho dzula vho ḓi vho ḓi tika khana vha tshi ri vhone u vha hone havho nga ngomu kha mutevhe kana kha vhurangaphanḓa ḽihoro zwi ḓo itiswa ngauri na vhone muphuresidennde vha hone nga ngeno hu na vhathu vhane vho vha si khou kona u dzhena kha mutevhe zwi tshi itiswa ngauri a vho ngo khethiwa ho fhedza u khethiwa vhaṅwe na vhone muphuresidennde nga ngeno thungo hafhu hu na vhane vha tou ri zwo ita zwone ngauri muphuresidennde hezwi vho bva vha ḓovha vho kona u wana tshifhinga tsha uri vha kone u dzhena fhedziha ri zwine ra ḓo ita zwone ndi u dzula ra dzula ro ro bonya maṱo uri vhone zwa uri zwi ḓo fhelela ngafhi na phuna na tshiṋoni. Ro livhuwa vho Dokotela Levi Nḓou matsina avho vho vha musaukanyi wa zwa polotiki kha fhungo ḽa zwa muvhigo u kwamaho u tswiwa bulasini ya Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa.